Croeso nôl ar gyfer semestr newydd o Hydref. Mae llawer wedi digwydd yma ers i chi fod yma ddiwethaf. Dyma eich crynodeb o'r hyn sy'n newydd ar gampws Mhrifysgol Caerdydd. Mae llawer o fanas Edrychwch wedi hadnewyddu dros yr haf. Mae sefleoedd arolwyo wedi cael eu trawsnewid hefyd, ac mae'n haws talu a chip a pin yn ddigyffwrdd neu a ffôn symudol erbyn hyn. Mae ap newydd ar gael i'w lawrlwytho ac mae eich amseron yn dysgu canolog ac e-bost ar gael arno. Bydd yn eich helpu i ddod o hyd i'ch ffordd o amgylch y campws hefyd. Chwiliwch am myfyrwyr Mhrifysgol Caerdydd yn eich siop apiau heddiw. Byddwch wedi sylwi ar y sefleoedd beicio newydd o amgylch y campws, gan gynnwys ger undeb, parc cymuned bychan ac adeiladau frenhines. Mae gan holl myfyrwyr Mhrifysgol Caerdydd aelodaeth rhad ac am ddim am flwyddyn gyda'r cynllun rhannu beicio hwn. Gan olygu bod mwlchiogi beic yn rhad ac am ddim am y hanner o cyntaf, a dim ond 50 ceiniog mae'n negosti am bob hanner awr wedi hynny. Cofrestrwch ar nextbike.co.uk. Mae gwaith yn mynd rhagddo ar ganolfan bywyd y myfyrwyr. Bydd y ganolfan newydd hon wedi gwasanaethau cefnogi myfyrwyr ynghyd. Bydd hefyd yn cynnig llawer o le ar gyfer astudio a chymdeithasu. Bydd yn achosi rhywfaint o alfynydwch, ond mae'r undeb ar agor fel arfer. Ewch draw i 51 Plas y Parc i gael gwybod rhagor am leoliad y gwaith a chyfleoedd byd-eang. Gewch wneud y pwyntiad i gwrdd â chynghorwyr gyfaoedd i'ch helpu chi ar eich taith. Cysylltwch â gwahanol sianeli cyfryngau cymdeithasol y Brifysgol i gael y newyddion diweddara am fywyd myfyrwyr. I gael gwybod rhagor am y newidiadau hyn, mewn gofnodwch i mewnwyd ar y newydd wedd. Croeso nôl a gobeithio cewch flwyddyn wych.